Бу күһүн саха хараҕынан биэриини аҕалыырбытыгар аан бастакы биэриибитин биһиги доруопаалартан аҕалаан устубуппут. Оннуттан бу Охотник на Ярославского маҕаһыын салайааччыта Афанасий Дарбасов кэлэн биһиэхэ доруопа хайдах быһыылаах буолуон сөбүй, икки уостаах уонна полуавтоматтар туһунан кэпсээбитэ. Оннуттан биһиги үлэһэн турабыт бу кыһын ортотугар дьыл хаҥаныгар нарез саалары кэпсиэхпит диэн сүбэлэспиппит. Оннуттан ааспыт биэриигэ эмиэ Александр Джурович Даниловы кытта бу биһиги ыраах ытар, ыраах сыл ытар хаалар кэпсээбит буоллахпытын дьэ билигин нарез сааларбытыгар кэлэн турабыт. Афанасий Дорообо. Дорооболорум. Дьэ, манна урут түһэн эттэххэ, биир уратыта диэн бу остуолга уонча хааһытар. Ол гынан баран уратыта диэн бу хаалартан мин кыдьыгын эттэххэ мин маны билэр хаам олох аҕыйах. Бу онтон бу чезет сытар, киһи барыта үксэ билэр буолуохтаах, оттон атыттарын холобур туган туохтан этэр кыаҕым суох, онон миэхэ даҕаны, эһиэхэ даҕаны бу туох саалары, маннык саалар бааллар эбит дуо, төһө хачча сыаналаах буолалларый, туох итэҕэстээхтэри, туох үчүгэй биһиги билиэхпит диэн эрэнэ саныыбын. Француз диэн холобура немецкэй спортивнай саа буолар. Үрдүк кылаастаах спортсменнарга холобура туох анал көҥүл биэрэллэр. Чэпчэки эбит. Чэпчэки эбит диэххэ. Винчестер Магнум диэн полтора километр дьонло тугу живой силаны парарай диэтэ. Сүт төгүл күндү көрөөччүлэр буттан билигин эһиэхэ буоллаҕына туох нарезной хаалар туох хаҕалыы улдьа хаала диэн аттаачылар. Олору кэпсээн көрүөхпүт, онтон төһө баарын көрдөрөммүт, туох ханнык модельлэ баһорох, конечно, манна биир-икки даҕаны эксклюзивный модельлэр суохтар. Но туох дьон араарыахха сөбүй диye бу хаалары. Так, во-первых, буллааны спортивный хаалар. Холобура, бу бастакытынан буллааны холобура туох Аншус диэн холобура немецкэй спортивный саа буолар. Бу манан булан холоро бу баран билим баран олимпийскай да ньуну кыйыкка общедык этэр буолаха. Ким буктур ааты дуһу? Хуох манан буккыр туллубат. Чынтары тахана прицельный туга приспособлениялары чисто спорт канамытта. Мишень тылбет. Ото чоно атылаһар киһи бар буһааны. Отто бу маны спортсменнар туох үрдүк класстаах спортсменнарга холоро туох анал көҥүл биэрэллэр. Маны атлаһарга кинилэр аны кэлэн атлаһаллар. Ылаллар Оттон Редко, крайне редко. Сөп, онно була практически стрельбаҕа бу икки көрүҥ туох туттуллар. Бу холобура туох. Пистолет пулемет ликедр баары терен оһоллот Макаров патроннатар. Туох бу огражданенный туох нарезной карабин диэххэ. Саа что ли? Ага, бу манан була холобура туохха бу практически стрельба диэн бу туох көрүҥ баар ити. Баар Туохха Уонна как обычно нарезной оружие. Вот это бу Бу кини була закон об оружии түбэһэр, бу уоһун уһатан биэрбиттэр, пальцбушителина. Уонна бу складной прикладтаан куллуар оҥорбуттар. Ото кини була закон об оружии түбэһэр. Бу маны тайахка хэҕэ барабын Э, хуох була, били туга патроны туох 9 миллиметровый улахан гынан кини туохха били көрөн тахха скорха бытаан буолан кини мощно харикыра. Чугас подранок добивай диэн оһубай булуохтаах. Баарбыт кыылы ытыыр мэхиден ха киһи үгэһэ дьыбата буолу гынан Это үсүн бу спортка тут Спортка буолу. Ну спортка бу Калашникова тут та бу туох. АК АК 12 база туох ТР-3 диэн бу иккис туга. Поколениета арый тупсарыллыбыт бастакы поколениета довольно ханалаах хаагынан баран бу маны эмиэ Булка даҕаны спортка да туттуохтарын сөп. Тупсарыллыбыт диэн холобур туга тупсарыллан турарый? Кини манна то механизм перезарядки уларыйбыт, бу туохтара били арахсар деталлар уларыйбыт, приклада, сквозной приклад буолар. Буну манна сөбүн биир хантехын баарабын киһи барыта билэр тигра буоллун, вепря буоллун киһи киһи барыта билэр хаалара. Инне гынан биһиги ол хаалары киллэрбэти бүгүн ити дьикти соҕус онно холун хаҥассаалар диэммити кэпсии барар. Дьон оттон Сөп, оттон була дальше булааны модификациялартан холобура бу спортка арыйда сыһыаннаахтар көрдөрдүбүт. Дальше холобура кэпсээтэххэ бу Александр Юрьевич били снайпиҥҥа туттар хаалара бу бу булаан туохха Сако TIG 42 диэн бу буллаҕына туох финскэй Сако диэн фирма оҥорор. Бу булаан туохха диэххэ короче туох спецподразделениялар по всему миру Киниһыанта чэпчэкититтэн, надежныйыттан үлэхаамат предпочтение оҥорор хаалара буолар. Кини калибра улахан 300 300 Винчестер Магнум диэн полтора километр дьарылы живой силаны парагай диэтэ. Ол ата Ну, биэха бу как гражданское оружие. Баҕардас бу тэрэ буолбакка военный хелга хорукка Военный сылга мен туттуққа Но били ол туохтар бээлэр олорор. Бу ыйааһына олус ыарахан ыйааһыннаах батта киһи сүгэн баран маны атына сылдьарын санан табыллыбат. Техниканы соһо диргону бу хайаҕа рахата бултуурга хытан эрэ бултуурга дуу. Хайаҕа буолбата бу кини холоро туох точно этиэн баара буола хаһаан ыйааһыныгар буолтаах тойтохха дальше билиэн этиэн төһө ылынан кыра буолуохтаах буолла. Уонна бу кини барытын туохха били ытарын саҕана була уоһун тухары барарыгар патрон дөрбү колебания барар. Таһаан дөрбү туохтур хамнааһын бэйэтэ хамныыр онтуота били ачча таһаатааннар массивнай туоҕалар. Хелата чэпчэки диэтин дии? Отто относительно атын модельлерге по всему миру кини чэпчэки, но Россия били туох закому бэйэтэ атын буолла. Холобур бу бу хаати хөнү? Бу холобура туохха били туох чекаһыбый примерно 10 000 евро. 10 тыһыынча евро. Евро ол билин төһөнү аҕа соккой буолуо дуо? 73 тыһыынча курдук. Чэпчэки эбит. Чэпчэки эбит диэх. Сөп, оттон бу холобур чети бу спортивный хаалары кэпсээтибит. Онон быһа холлаан өйдөбүл үскүрүн курдук се тыаллара быһа холлаан төһө буоларын быһаарыаххар холобур. То бу туох ансуз, конечно, били туох. Бу манна били туох. Дьахаһабый, бу завод чистай спортка ананан кайта, үлүһүн буллааны били технологияны нахар туһаналлар. Технологичный ха үлүһүн ханлаах пай где-то то бу бу ха лично бу ха теттис диэн туһа. Онтон бу российскайда бу туохта була. Демилитаризованный хаалар, диэн туохха үлүһүн буллааны туох. Барыйдаҕына относительно хаалар. Бу холобура ТР-3 сыаната тоҕуһунча буоллаҕына эттин кэтэн туох. Малокалиберный туохча нарезное оружие диэҥҥэ бу буоллаҕына холобура биһиэхэ Таурус тон арыйда правильно бигататахха Таурус диэн буоллаҕына американская фирма Бразилия оҥорон таһаарар саалара бааллар. Кини холобура мультикалиберный буолар. 22 Олор диэн туохха стандартный туох мыкашка патронаттар, уонна удлиненный 22 ВМР диэн. Аны маҕаһын уларыттаххына халар кини икки араас кэлиигэ Хас маҕаһыны хас киирэр этигинэ? Уонча киирэр буолар. Малокалиберкалартан дальше холобур тохтоон ааһыахпыт бу классическай ТОС-78 диэн 310 исполнение товар маннык ха оригинальный бай холобура Былырыын оҥоһуллубута бу Тульское оружейный завод 100 сылыгар. Простите, 300 туох 300 сылыгар. 310 сылыгар. Тульское оружейный завод 310 сылыгар оҥоһуллубут. Бу ТОС-78 310 диэн исполнение хаата бу буллаана прямой ходтаах. Омук плаза курдук прямой ходтаах. Өҕүллүбэт буоллаҕа. Бу маннык туохха продольно скользящая буолбатах. Ол аата холобур киһи ытар түргэтиир буоллаҕа. Тын таттын таттырииттин бүттэ атан кэлэн бараата. Балыгына төһө киирэр биэс ботуран киирэр. Биэстээх аха. Бу комплегар уоннаахтар бааллар. Туохапка курдук ба. Аха бу иннигэр туох. БТК. БТКлаах, олор тыаһын кыччатар. Тыаһа тыаһа кыччыын. Тыаһа кыччыын. Ото кини хүрэн хаачыстыба туох диэн буоллаҕа дии. Бу көнөтү кытарга Таким точно тыахтаах. Малокалиберка самое преимущество таким точно буолта. Сөп, ону таһынан буллааны малокалиберкаларга биһиэхэ уонна туох баар аһаҥа российское производство бу. Бу ПАП система диэн буолар. Ол ата? Бу компактный оҥороллор хаана. Ити аһааны көрдүбүт ки уһун буолар. Бу оччур уостаах. Только били уоха бу маныхаллы буолар. Анараҥа хаа киэнэ бу уоха мантан хаалар булаа Бу пап система уоһун кэннэ таһааран бэриллэр. Маҕаһыына манан киирэр кэннинэ. Маҕаһыына быһыттар манан киирэр. Оны туга ударно-спусковой механизм арыйын олорор. Тяганан үлэтэн ытар. Ол кини холобур ыраах атарыгар тугун даҕаны иһиттэрбэт. Бу холобур Бу атаман диэн российская фирма оҥорор, Ми-18 тем модели. Бу бала булааны преимуществолара кинини аһары точно иһиттэрэр. Бу маны буллах уостарын халар немецкий уостарын оҥорор. Доктор Вальтер уостара. Наһаа точно буолар. Аһары точно диэн Оттон практически спортивный халы курдук точно. Көрбүт иргэтиэрэ. Онон олор көрбүт иргэ буолбатах көрбүт. Тугун тиҥин хараҕар түһэрэр. Онон мөлтөх оҕо сытааччылар маннык миэхэ сөптүө. Тоҕо? Туохха бу эмиэ туохха диэн. Больше для развлекательных людей. Ото холобур туга төһөнү били ырааҕа тара. Сохранение иһин биир где-то 105 200 метр иһин биир таһан. Но прицельный иһин биир. Ханнык таһаттан малокалиберный хаабыллан 200 метр прицельный уустук. Так, ону буоллаҕына основной булт киэннэрэ киирэбит. Улахан Булт булкара. сааларыгар аха. Онно буоллаҕына туохха биһиэхэ баһааларбыт буолла тугунан арахсаллар. Холобур система перезарядки. Болтовой, туох. Ага, болтовой диэн була продольно скользящий затвор диэн буолар. Бу манна классическай бу холобура ЧЗ 557 туохар көрдөрөбүт, примеригэр көрдөрөбүт. Үһэ кэнниэ тардан баран иккистээн итээх холобура. Бу тоҕолобур чизет биһиэхэ кэлбит иһин ырааттаҕа диэбэттэ. Бу фирманы оттон хаха дьон иһин билэллэр. Ол гынан оттон баччааҥҥа оттон үтүө дөрүтү итэҕэс төрүтү биллэн барда. Туох итэҕэс өрүттээҕэ диэхпин баҕарабын. Чизет он и в Африке чизет диэн өс хаһана бар. Бу бу Наһаа боростой ха. Наһаа боростой уонна онтун хотур наһаа бөҕө. Почти практически гынар ол. Урут 550 моделигэр тииһэт тостор этэ. Билиҥҥи онтуотун хуох гыммыттара, онно 550 моделя буоллаан тохтуур этэ. Бу поворота тоҕуһан градус этэ. Нэ туруору. Затворун аһыллар поворота тоҕуһан градус этэ. Онтуота били оптическай прицеллаах нээх буоллаххына хотор бакыттан кэлэн иҥҥэ аалынан эппитэ. Бу билин ону кыртык избегайдаабыта, кып-кыртык кууга поворота кыччаппыттар. Маны үөһээ билаа дьоннор тииһэ суох буолбут. Маҕдырыска затвортан классическай маҕдырыска затвортан кыртыктайан биэрбиттэр кинини холобура. Бу чизет биһине буолбатах буолла эбэтэ, омук киэнэ буолла. Чехтар Чехтар киэнэ. Кииритэ тахсыыта били хайдах буолан турар? Билин суох ба. Бүттэ. Бүттэ. Аны кэлбэт. Ну, кинилэргэ холобура атластахха да холобура запчастиҥ проблемата суох. Холобура практически вечный халат. Манна гына деталь практически суох. Бэйэҥ по какой-то несчастный случай кэппатаххына холобура. Холобурча эн хаатылааччы киһи раскулкатын аахпатахха төһө буолан турар ырынакка холобур. 105 чола. 105-тен 105. Отолор үчүгэй хаҕа киһи харыстаабат иһин уйунар туга буоллаҕын. Оннук буолла. Онно бу холу үйэҕэр үйэлэргэ бар бииргэ буччукка буолбатаҕа буолуох холобура. Бу холобура блазер диэн, рабочий Манна буола кини прямой ход затвора. Ханыыра. Бу манан буолан туга кини туга Кире боевой упорга буолбатах. Боевой упорга хатанар гынан кини арыллан хатанар. Билин танговой тоқ. Бу дьикти баҕайы уустук баҕайы оһуулаах быһалаах дии. Тантан көрөр арыйан эрэ. Манна иһдьэ бу туох запирающий Аны тикет просто барма дии. Аны бу баһааларын холоро туохха туохчака премиум класс буолар. Бу алиахтара буоллаҕа олох. Практически убайта. Москва хандас туга приклада холоро российская хаахылата кулактаах холоро стандартная российская. Где-то баһаалар билигин миллион 200-тэн хаалаан. Где-то миллион 800 кило. Миллион 200 таханы беринер То миллион 200 хастааҕы батым уулугунан барыта тутан көрбүтүн диэхпин сөп буолла. Бары да дорогой комплектация тахалар. Холобур маннык тутан көрдөхө, о, чахчын хаа үчүгэй. Киһи илиитигэр били тутан хаалар. Кине ахара прикладистай, сбалансированный доктор. Или ханатыгар, ты, конечно, ханатыгар наһабаран хаалла билигин. Уруккутур ханатыгар эппиттилер. Блазер де ханнааҕыный? Немецтер кеннер. Немецтер кеннере. Порохто блейзер диэн аттылар, но правильно блазер диэн. Даже блазер диэн. Блазер. Түби хаким да бул. Үчүгэй гытарга булуон наада баллабатта. Бу мала тугуна бу шпаншивернак диэн туохтуур. Итиллер. Кини предохранитель онно холобура бу улан ке боевой взводтан ылынна бу. Бу тугун уже холобура туох боевой пружина туох итан бер. Тими херахтаах буолуга. Эстибет. Маны утарастахпын итиллер. Осунан иебестер ити чааһыгар хаһан болҕомтону уураллар. Ити калибра хастаах ким буолла? Бу буолла 9,362 диэн европейский классический калибр, но, к сожалению, билин туохха Россия патрона оҥоһуллубат, импортнай завоз. Сөп, атын вариант. Биһин арыйдаҕаны бу. Урут-уруккуттан кэлбит. Комбинированная хаалар. Комбинированная бу холобура. Бу российское производство. Бэйэбит киэнэ. Аха. Мыр тоҕуһун түөттин. Үһәттэ уон килэх, аллара этте туох үһәттэ алтын кибиһин диир. Бу манна бу хааҕа буллаҕына иккис туга бар. Холобура. Уларыйар уостаах. Икки уон иккилээх уоһа баар. Потом мен билиэн холобур дробка лицензиялаах буоллахпына бу хааны баппын Маны нарезной хаатыллан. Маны кимнээх ылалларый? Ким ыларый маны? Маны туох осенан туохтар ылааччылар били универсальный бучута диэн курдук. Били стандартный классический биһи холобура хахалы понятиебынан тыаҕа хадьыр тыаҕа хадьыр онтон максимально туһанар Олар на все случаи жизни. А вдруг диэби курдук баҕар баҕар бүгүн тыаҕа тахсан иһэн кус көрүөм дуу кылгы түбэһиэм дуу диэн. Ото бу маны сөбүлүүр эмиэ туохтар били буччуттар баар булааччылар эн оллаах бу. Төһө буолан турары бу билиэх олор? Бу билиэн эһэт тугуна оҕон тыһынча Эһэт тугуна оҕон тыһынча Онтон өссө классиктар баар буоллахтарына, бу маннык туох баар, переломка штуцер диэн баар буолаллар. Штуцер. Бу эмиэ российское производство. Биир уостаах, туох биир калибрдаах, онно маны араас калибрдаах, араас уостааҕынан таһараллар, гынан биир калибр. Хаһай бутуга? Буоллаҕына калибра. Калибра 308-таах. 308-таах. Таһаамы популярный калибрына билин аҕалаһатыбыт. Хэттал тыынки биэһэн биир диэн кулабара билин. Риса билин, ари точно, онно достаточно угодно калибр. Оны ботурун даҕаны. Онон хагалара аҕалаһатыбыт, ботуруона даҕаны кулара тоқ. Дефицитный хоқ. Ким ылар диэхпин баҕарабын. Оны те уоха дьикти баай бу эриллэн оҥоһулаҕай. Бариллибит буолбатах бу буоллаҕына туох туох диэн способ производства нарезов диэн буолар. Олор маны иһигэр иһигэр ос иһигэр бэлэмнииллэр эрдэ по диаметру. Иһигэр туох нарезтаах маннык нарез халыптаах лекалы кудугаллар. Онно таһыттан маннык ковкалылар эргитэһигэрнэ. Оччоҕуна ол нарезка били тимирин ыгыллан киирэн нарез форматын ылар. Сөп тоҕо. Оччоҕуна били бу туох оҥорохон били Манлихер диэн фильм урут немецтэр айбыт туохтара. Билим буллар. Ну, достаточно были точно, высокоточно хавалар. Бу чоктаах тугуй тугуй бу? Бу эмиэ туохха ити туох курдук ДТК илэ туохта. Баала. ДТК осон төһө туһалыырый? ДТК туһалыыр, отдачатын суохханар. Ити туох закрытого типа буолла тыаһын суохханар. Уонна били нарезной хаҕа кучность диэн баар буолла. Ыттааҥ айы тыаһы ыллааны. Он туотун тупсаран били. Уонна бу бүтэһик хаалбыт хаалаһантар бу Да, бу вообще то красота хатар би. Гордаспыт кылгыахха. Бу була тройник. Үс уостаах. Аха, үс уостаах бу немецкий классика, Меркель. Үөһэ уостара сүбэлээхтэр, аллара туоһа 222. Наһаа яаны чэпчэки тулнай бааһа. Көрүөххэ Бу маны туохтиэххэ хэби. Бу кырыһы Бу маннык тыаҕа били ханнык эрэ маарга баһарына иһин тыанан бөбө хоруора аалбыт таҕастаа не обучит төрүтэ хорута үгэн баран иһэрэ ада не представляется маннык хаале бу манна хэлэппэлээннээх светская беседа курдук тахан бултуу дьоннор баар буолааччыларын аналлаах Уруһуйданарга эбэтэр Уруһуйданарга буолбатах. Били курдук били һынньалаҥ курдук тахсыбыт дьоҥҥо. Олор били холобура үчүгэйдик үчүгэй тэрээһиннээхин тахсыппат кинилэр били баһааны даже ыппатахтарына даже позволить себе Хыанатын истиэхэрэ дэһэ буолан турар. Э бу чэпчэки хаҥатынан холобура бу була комиссионный ха почти тыллатаха ну хаҥатынан где-то 500 600 Да, бири миллион икки жүзтээхпиттэн олох олох чэпчэки эбит тоҕо. Мин маны ыйытыахмын бу холу хүрбэлээх биһиэхэ кэнниһи көстүбэт буолааллар Батрона лохуох уонна тоҕо кини популярный үттэ Уонталаах үттэ. Уонталаах үттэ. Уонталаах точно үттэ хүрбэлээх күн баар. Бэлээх били оҕолорго чүөчэлэр буолла. Тугун иккилээххэ просто туох элбэх буоллай. Атыыланар патрон вариана элбэх баайа. Ол иһин били атын уоналталаахтар эҥээрий да облегченный зарядтаахтар тэйэ аалаллар холобура. 12-лээххэ уже 30 граммнаах, 108 граммнаах, 104 граммнаах, 106 граммнаах патроны бары бааллар. Онтон була уонталаан холобура 108-тан 30 буола граммнаах. Ол иһин уонталаах аппадайдаан хаалар. 104 граммнаах холобура сүүрбэлээн эрэ хаалар, 104 106. И то кини ол 12-лээххэ облегченный зарядтарга били хатан конкурдук оһоппаныах. 12-лээх эбитэ буоллар ылыан эбитэ буолла. 12-лээх оннар иде серьезно холор улахан калибр киһи Так, өссө атын тугунан холора бу ол же тохто сайгаабыт этиннен кэлэбит. Бу ола полуавтомат хаала диэн баар буолла. Биир хабыллаан туох полуавтоматтан өссө арыйдаҕына гражданский вариант биэпир бар. Бу бары билэр үсүү саҕастаах биэпир кэллэ. Бу билин туохха бу туохха илинэн иитиллэр хаалар буоллахпытына билин полуавтоматическай бултаатын көрөбүт. Биэхэ билин дьэ практически классическай буолбут биэпир 308 диэн. Этталтон 2 биэһэн бир калибрдаах биэпир молот производство таһаатын көрөбүт. Холор ыттаан аайы холоро бэйэтэ туох газоотводная системанан перезарядкаланан иккис патрон иитэр үлэһин ытан холобура. Ол билин туох аһары удобный, еще бай. Хотя бу туохтаах билиэм иһэ туох Калашников систематынан оҥоһуллубут. Саа гынан баран гражданскай били арыйдаҕаны полуавтоматическай булка сыаннаах саҕаттан бу арый табыгастаахтара диэпир буолар. Кылгас устаах, уһун устаах тилимэр ахсарбаттар. Да, манна кылгас устаах баар буолар, бортоку устаах көрдөрөр. Уһун устаах баар буолар. Олох уһун устаах эмиэ баар буолар. Ну, бу аһар удобный еще баар, торговой бай, уонна надежный, достаточно точный. Чахчы биэкүри биһиги дьоммут иттэн хөбүлээн дьэһдьибиттэрэ балачча буоллаҕа. Оннуттан кине хас билии тэрэһэн, кине хас билии сүгүрэтин киһи барыта билэр диэххэ, билэтэргэ ыстыыр соҥостубут саабыт. Тоннук. Бу кэнники кэнники бу ыарыылаах миэстэлэрин антаапкаларын барытын уларытаннар тупсаран. Бу бу антаапката моһук түргэстээх буолар Оннук тупсаран оҥорон биэрбиттэр барытын. Тэһин төһөлөөн хайааппын иһин. Ортотунан төһө буолла кэнники ыһынабыт? Алты. Алты Урут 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 үчүгэй да диэхтэ. Урут уонча сыллааҕыта биир бастаан кэлэрэн олох чэпчэки буолар. Холобур ити Калашников хаҥа тахсарын аҕаны мин бу маҕаһыытта кэлэн 14 аах тыһыынчаҕаны хаска дуу ыламан. Оччолорго оннук чэпчэки этэ. Оттон өссө былыр сааны килиэп курдук ыланнар табаарыста. Онон били холобура туох булчуттар холобура бэйэлэрин предпочтениеларынан эмиэ бүтүн дорог хаалар курдук холобура булчуттар бэйэлэрин предпочтениеларынан көрөннөр тугу бултууларынан көрөннөр билигин холобура талбыт сааларын ылар возможность баар. Олор вариантылары элбэх. Холобур, били санкция болан ха улахан аҥартан киирбэт буолан турдаҕа дии. Ол гынан баран холобур бэйэбитин оҥоһунар хаалартан ордук барытыгар хөп түбэһэр билин учугайтах универсал диэн ханнык ааттык этэ. Оттон бу випри кытта туох билин орсис диэн технология туох предприятие бар. Ол орсис диэн оружейная система диэн били хаана оҥорор. Болтовой хаалардахла продольно скользящий затвордаах булаана мин он талым этэ. Төһөнө тарыйдаҕына киһи тиер гыната. Онно кинилэр булаана ити ити завод били туохха туох диэххэ основной туга направлениета били аһары точно аһары кучный хаана оҥоро Кини онно упор оҥорор, кини онон булаана бэйэтин туга стратегията диэххэ туохха рынок ыларга билин бу точнай көнө ырааҕы тыаххытын баҕара буоллаххытына ылыахха наада. Эн кимнин Онтон холобура полуавтоматическай холобура хааны баҕара буоллаххытына мин лично мин бэйэм биэрдиги талыам этэ сорохтор тигргэ предпочтение оҥороллор. Тэбиэннэ тигрдэр онно биэпэрдэр диэриме туспа. Онно бэйэтэ туспа передача устуохха туспа устуохха Икки өттүттэн маннык улахан аудитория хомуйан баран холобура утары киирсииннэрэн биэпир тигр диэн холобура НВК-ҕа да кидиэ биэрэхпит. Хайалара да уонна кыайыы уһугата диэхэнин тоҕо. Кыын оҕоттор оттон бүгүн биһиги уонча араас нарез сааны буулдьаһааны көрдүбүт. Биллэн турар, бары Сыаналара буоллун, көстүүлэрэ буоллун, калибрдара буоллун барыта тус-туспанан ким хайдаҕы ыларын ол бэйэтэ быһаарыахтаах. Онон биһиги үгэс курдук этэбит. Биһиги кэпсиэхпитин сөп, төһөнү баҕара төһө баҕара куоллуохпутун сөп, оттон эһиги саамай дьиҥнээҕин, саамай үчүгэйин куһаҕанын иһигэр быһаарар кыахтаах. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.